El mal aliento es también conocido como halitosis y es un trastorno muy común que se caracteriza por causar un desagradable olor en la boca. Puede ser un gran problema, especialmente cuando estás por abrazarte con tu amor o quieres decirle un chiste a tu amigo al oído. Y por lo regular, la mitad de las personas en el mundo sufre de halitosis. Es una condición más común de lo que creemos y por lo tanto difícil de evaluar. Dado que es un síntoma muy vergonzoso para quienes la padecen, la mayoría busca métodos para neutralizarlo y prevenirlo. Sin embargo, son diversas las causas que provocan el mal olor en la boca, desde malos hábitos hasta factores propios del cuerpo como la incapacidad para generar suficiente saliva. Pero tranquilo, por fortuna hay una serie de métodos y trucos naturales para ayudar a limpiar en profundidad la boca y así ayudar a mitigar este molesto problema. Y por eso hoy en Dato Curioso te mostraremos 10 consejos y remedios para eliminar el mal aliento. Así que si quieres conocer cuáles son, te invito a que te quedes a ver el siguiente video. ¿Estás listo? Comencemos. 1. Incrementa el consumo de agua. Como sabemos, consumir abundante agua durante el día mantendrá tu cuerpo y a tu boca muy hidratados. Esto te ayudará a que generes más saliva y así obtengas un enjuague natural para tu boca. Con esto podrás mitigar el estancamiento de las bacterias presentes entre tus dientes, lengua y mejillas, que son una de las principales causas del mal aliento. Sin mencionar que beber agua siempre resultará bueno para mantener una dieta saludable y a tus órganos limpios y funcionando al 100. Por eso es importante que se consuma entre 2 y 3 litros de agua al día. Así evitarás que el flujo de saliva disminuya, además de que también en el agua encontramos una gran cantidad de fluoruro, esencial para la prevención de las caries en los dientes. 2. Cuídate de lo que comes. Mantente lejos de los alimentos con olores fuertes, como el ajo, cebolla y pescado, ya que estos contienen aceites muy fuertes y debido a que estos aceites no solo se quedan en tu boca, sino que pasan a través de todo tu esófago impregnando su olor. Esto hace que al hablar todo ese aroma se vaya hacia afuera por la boca, produciéndote mal aliento por horas, aunque aparentemente tu boca ya esté limpia. Pero también existen otros alimentos como la alcachofa, la col, la coliflor, el repollo o el brócoli que pueden provocar lo mismo, pues debido a que estos alimentos son ricos en azufre, predisponen a la aparición de la halitosis. Por otro lado, es recomendable evitar las dietas altas en proteínas y bajas en carbohidratos, pues esto te generará mal aliento. Pero ojo, no se trata de eliminarlos de la dieta, pero sí trata de reducirlos al máximo en caso de padecer continuos episodios de halitosis. 3. Evita quedarte sin comer por más de 3 horas. A todos en algún momento nos ha pasado que no podemos comer a nuestras horas debido a situaciones laborales, por falta de tiempo o por otro motivo personal, y se nos hace fácil comer lo que sea con tal de satisfacer esa necesidad. Sin embargo, quedarnos largo rato sin comer e ingerir en exceso alimentos que no son sanos también causan halitosis. De hecho, la mala alimentación es la tercera causa más común del mal aliento, y aquí se incluye quedarse más de 3 horas sin comer o saltarse las comidas. Por eso es importante ingerir frecuentemente alimentos de fácil digestión, como ensaladas crudas, vegetales cocidos y carnes bajas en grasa, ya que son alimentos que se mantienen menos tiempo en el estómago pero que te harán bien en tu digestión. Así que realiza 5 comidas al día, en pequeñas cantidades y repartidas a lo largo del día. Puede ser una fruta, gelatina o yogur lo que puedes consumir como colación en lo que llega el momento para comer. 4. Evita consumir bebidas alcohólicas. La relación entre el alcohol y el mal aliento es una básica contradicción, ya que el consumo del alcohol puede causar mal aliento, mientras que al mismo tiempo una serie de enjuagues bucales comerciales que se venden para el tratamiento de la halitosis contiene alcohol como ingrediente antibacterial. Pero, ¿cómo se explica la contradicción? Bueno, se dice que el alcohol es antibacteriano y antiséptico, con lo cual estamos de acuerdo que el alcohol mata las bacterias que entran en contacto con él. Así el alcohol añadido al enjuague bucal, en efecto, tienden a provocar una mejora en el olor del aliento. Por otro lado, al beber el alcohol predispone a la aparición de mal aliento, pues la oxidación del etanol ocurre inicialmente en la boca y después se vuelve más predominante en el hígado, dando lugar a diversos compuestos de mal olor, como el acetaldehído. Entonces, ya sabes, el alcohol es un agente deshidratante, contribuyendo al mal olor salival. ¿Tú qué opinas? ¿Estás o no de acuerdo en dejar de consumir alcohol? 5. Dile adiós al cigarro. Si alguna vez necesitaste otra razón para dejar de fumar, aquí hay una muy simple. ¿Sabías que el olor de tabaco y sus componentes se reparten no solo por toda tu boca, sino también al interior de todo tu cuerpo? Es decir, se expande por todos los dientes, mucosa, laringe, faringe y lengua, lo que provoca un mal aliento. Por lógica, el fumador puede no percibirlo como tal, ya que está acostumbrado a este olor tan penetrante.
Además, el tabaco reseca la boca, impidiendo que la saliva realice sus funciones de limpieza y la regulación del pH de la boca. Así que si eres de los que les gusta fumar, lo recomendable es que dejes este mal hábito, ya que aparte de dejarte un mal aliento, te manchará los dientes y tendrás otras afectaciones en tu salud. 6. Utiliza remedios naturales. Claro, a nadie le gusta tener mal aliento, o lo que es peor, olerlo. Sin embargo, años antes de que existiera la pasta dental y los enjuagues bucales, se utilizaban diferentes hierbas para prevenir y combatir la halitosis. No está de más que recurras a remedios como el limón, la ortiga, la menta, el perejil, el cilantro, la hierbabuena, la alfalfa, el hinojo y el romero, que hasta la fecha son plantas que ayudan a eliminar el mal aliento. Puedes masticarlas directamente o preparar un té, hirviendo 2 tazas de agua con alguna de estas hierbas, dejándolo enfriar y usándolo como enjuague bucal. Lo mejor de todo es que puedes ver resultados al instante. Así que ya sabes, si vas a salir de fiesta y necesitas un remedio rápido, no dudes en contar con estos insumos en tu cocina. 7. Mastica chicles sin azúcar. Generalmente, cuando una persona detecta un mal aliento, recurre a alternativas como echarse una pastilla de menta a la boca o mascar chicles, ya que se dice que los chicles sin azúcar reducen la acidez de la boca y aumentan la salivación mientras se mastican. Esto es una consecuencia fenomenal de mascar chicle, pues la saliva, gracias a su acción antibacteriana, es un enjuague bucal eficaz y reduce la cantidad de bacterias de la placa dental, que son los responsables de producir las sustancias que crean el mal olor. Eso sí, no lo hagas en exceso. Ten en cuenta que aunque se promocionan como productos sin dulce, masticar uno equivale a consumir un cubo de azúcar y puedes estar dañando tu salud. Por cierto, te invito a que pases a ver el video que tenemos de 10 cosas que pasarían con tu cuerpo si eliminaras el azúcar de tu vida. 8. Usa vinagre de manzana. El vinagre de manzana se trata de un medicamento casero para combatir el mal aliento, que es sorprendentemente potente, y eso explica por qué la gente lo ha estado utilizando durante siglos. El vinagre de manzana tiene propiedades antibacterianas y antivirales, que son ventajosas en la reducción de los niveles de toxicidad, evitando así la halitosis. Por eso, el enjuague natural con vinagre de sidra de manzana es ideal para combatir el mal aliento, ya que regula el pH de la boca y evita las infecciones. Es fácil y sencillo de preparar, solo mezcla media cucharadita de vinagre en un vaso de agua y listo. No dañarás tus dientes, así combatirás todas las bacterias dañinas de una manera económica y natural. Pruébalo y coméntanos aquí abajito qué tal te funcionó. 9. Utiliza bicarbonato de sodio. Casi todo el mundo tiene bicarbonato de sodio en su casa, debido a que es muy económico y no es un problema conseguirlo. Al igual que el vinagre de manzana, este funciona al cambiar el nivel del pH en el interior de la boca, luchando de este modo contra las bacterias que causan el mal aliento, aparte de que es excelente para blanquear los dientes. Es muy fácil de usarlo. Solo debes de aplicar un poco de tu pasta de dientes habitual, cepillar y finalmente enjuagar. Esto te dejará una sensación más fresca. Puedes añadir unas gotas de aceite de menta o limón. Qué sencillo, ¿no? Pero ojo, utiliza como máximo este consejo una vez por semana, así evitarás dañar las encías y el esmalte de tus dientes. 10. Come yogur natural. El yogur, al igual que el resto de los probióticos, potencia las defensas de nuestras encías contra aquellas bacterias que provocan su inflamación, causando gingivitis y por tanto también halitosis. Pero ojo, no debe de ser cualquier yogur, debes de consumir yogures naturales, ya que hoy en día no solo es bueno para la salud de los huesos y de los dientes, pues está comprobado que el yogur natural es excelente para matar las bacterias que producen el mal aliento, elimina las caries y enfermedades de las encías y también ayuda a reducir los niveles de ácido que provocan algunos alimentos, gracias a sus componentes de Lactobacillus. ¿Conocías este remedio? Por último, que obviamente ya lo sabes, pero aún así te lo recordaremos, es que cepilles tus dientes a diario después de consumir alimentos. Tómate la paciencia que se merece tu aseo bucal y sobre todo no debes de ignorar la importancia de la limpieza de tu lengua y mejillas. Recuerda que ahí es donde se aloja la mitad de las bacterias que generan el mal aliento. Pero ojo, el mal aliento también puede ser causado por graves problemas de salud como el cáncer, aunque no es algo frecuente. Y por esto, si el mal aliento permanece después de seguir estos consejos, se recomienda acudir a una consulta médica para realizar exámenes e identificar lo que está causando la halitosis.